Msonkhano wa aphungu ku nyumba ya malamulo okambirana ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa ndi nkhani zina zofunikira watha mu mzinda wa Lilongwe. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe wophana m'madera ena wayambiranso. Ndipo ndime yomaliza masewero osewera amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ichitika la Mulungu likubwerali pabwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Munkhani yathu yoyamba, msonkhano wa aphungu ku nyumba ya malamulo umene wakhala ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe watha, ndipo mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi Ajapi Mhango wayamika aphungu chifukwa chodzipereka ndi kutsogoza moona mtima zofuna amalawi pa msonkhanowu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye adatsegulira msonkhano wa aphungu wa nyumba ya malamulo umene wakhala sabata zisanu ndi zitatu 8 pa 13 February 2026, pomwenso adafotokozera nyumbayi komanso mtundu wonse wa Malawi momwe zinthu zilili mdziko muno pa chuma komanso pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko ndi zosamalira anthu, kapena kuti State of the Nation Address SONA. Pa msonkhanowu aphungu a nyumba ya malamulo adakambirana kapena kuti kuthirira ndemanga mawu a President Professor Arthur Peter Mutharika, pamenenso nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka adapereka budget kapena kuti dongosolo la zachuma la 2026 mpaka mkatikati mwa chaka chamawa cha 2027. Aphungu a nyumba ya malamulo kenako adakhala m'magulu kapena kuti clusters kumaunika ndalama zimene boma layika kumaunduna, nthambi zosiyanasiyana za boma ngakhalenso mabungwe a boma, ndipo kumapeto kwake aphungu adavomereza budget ya ndalama pafupifupi 11 trillion kwacha. Ndiye polankhula potsekera msonkhanowu, mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo Ajapi Mhango anathokoza President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha utsogoleri wake wabwino omwe wathandiza kuthetsa mavuto ena amene dziko lino lakhala likukumana nawo, monga kuperewera kwa chakudya ngakhalenso kukwerakwera mtengo kwa katundu osiyanasiyana. Mwazina, Ajapi Mhango anati nyumba ya malamulo idavomereza budget ya 2026 mpaka mkatikati mwa chaka chamawa cha 2027, yomwe cholinga chake nchoti igwirizane kwathunthu ndi zimene adalankhula President Professor Arthur Peter Mutharika. Mhango anatinso pa msonkhanowu nduna zinapereka momwe zinthu zilili m'maunduna awo kapena kuti ma ministerial statement okwana 10, ndipo nyumbayi inavomerezanso mabilu osiyanasiyana okwana asanu ndi imodzi 6. Pa nkhani ya mafunso, Ajapi Mhango anati mafunso okwana 40 ndiwo adafunsidwa ndi aphungu osiyanasiyana pa msonkhanowu m'malo mwa anthu a m'madera mwawo kupempha ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zimene anthu akudzifuna. Ndipo pomaliza penipeni Ajapi Mhango akuti msonkhano umenewu unali wopambana kwambiri. Kuti nyumba ino sabata 8 apitawa takambana nkhani zikulu za mwamba koma pamapito pa zonse kunali kudusa budget. From budget peke ndimene muli zinthu akapanda mala wafuna aone mpumulo ndi budget icha amene kuti muli fertilizer amene masukulu aulere alimene mucha choncho inenganira kuti 8 weeks apitayi nyumba ya kambana zizo pa mwamba. Padakali pano mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma mnyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda akuti ndi okhutira ndi momwe msonkhanowo wayendera, atikamba kuti aliyense anali ndi ufulu olankhula zakukhosi kwake popanda kucheuka. Achichola Banda ayamikanso boma chifukwa cha mfundo zimene likutsata zomwe zathandiza kuti mtengo wa chakudya utsike, komanso boma lichepetse kubwerekabwereka ndalama mdziko muno ngakhalenso maiko ena akunja. Komabe a Simplex Chichola Banda anapempha kuti pakhale ndondomeko zoyenerera zochoka ku boma za momwe ndalama zopita kwa phungu ina aliyense zachitukuko Constituency Development Fund CDF idzigwirira ntchito. Pa maphunziro apamwamba a Simplex Chichola Banda anati nkofunika kuti boma ligwirizane ndi ena ngati makampani amene angathe kumanga midadada yogonamo ophunzira msukulu za ukachenjede. Pachakudya a Simplex Chichola Banda anati nkofunika kuti boma liyike ndalama padera zogulira chakudya kamba kuti zaonekeratu kuti anthu ena sakolola bwino kotero kuti azafunika thandizo la chakudya posachedwapa. Msabata yomaliza ya msonkhano umenewu aphungu a nyumba ya malamulo anapereka ulemu kwa President wakale wa dziko lino malemu Professor Bingu Mutharika yemwe adamwalira mwezi wa April mchaka cha 2012. Aphungu ambali zonse otsutsa komanso akuboma anati malemu Bingu anali munthu wokonda chitukuko yemwe masomphenya ake akuoneka kuti athandizira kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko ndi zosamalira anthu mdziko muno. Isaac Jali, MBC, Lilongwe.
Unduna wa zamaphunziro wati ukukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zofuna kukweza chiwerengero chophunzira msukulu za sekondari kudzera ku ndondomeko ya maphunziro imene anayikhazikitsa mchaka cha 2018. Mkulu woyang'anira maphunziro a sekondari mu undunawu a Ruth Kambali ati kukwaniritsa maphunziro aulere a sekondari ndi gawo lalikulu limene boma likuchita pokwaniritsa ndondomekoyi. Iwo alankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa ophunzira ndi aphunzitsi amene anachita bwino pamayeso mchaka cha 2025 mchigawo cha maphunziro cha kunzambwe kwa chigawo chapakati. Catherine Banda walemba ripoti ili. Ndondomeko ya maphunziro yomwe anayikhazikitsa mu chaka cha 2018 kwambiri inakhazikika pa ngodya zitatu zomwe ndikupereka mwayi wa maphunziro kwa onse mofanana, maphunziro opambana ndi opindula, komanso kukhala ndi utsogoleri woyenera ku nthambi ya maphunziro. Mkulu woyang'anira sukulu za sekondari a Ruth Kambali wati boma lidaona kuti panali kuperewera m'magawo atatuwa poyang'ana chiwerengero cha ophunzira omwe amasiyira sukulu panjira kamba ka ndalama yolipira ku sukulu ndinso kusaona kufunika kwambiri kwa momwe maphunziro alili mwazina. Iwo ati ndondomeko yopereka maphunziro aulere, kupereka zipangizo zophunzirira ndi zophunzitsira zokwanira ndi zabwino, komanso kusintha ndondomeko za maphunziro komwe kuli mkati pakadali pano kukupherezera ngodya za ndondomeko za maphunziro za 2018 izi, ndipo akukhulupirira kuti akwanitsa ngodya zonse pofika chaka cha 2030. Apa iwo ayamikira aphunzitsi ndi ophunzira omwe anachita bwino pamayeso a Form 4 a 2025 mchigawo cha kunzambwechi. Ningani yonetsa maphunziro ndi apamwamba, komanso maphunziro akukwaniritsa zimene ife ngati dziko tikufuna, zimene makolo akufuna, zimene so ana akufuna. That's quality and relevance. So maphunziro apamwamba amene wawo atakuteka ngati tikupezeka ndi aphunzitsi okwanira, zimene ife anthu nazo maphunziro tikuyesetsa kuti zizikhala choncho, tikupezeka ndi zipangizo zokwanira pa sukulu kuti ana sukulu athe kuphunzira bwinobwino ngati malabotale, nyumba zija zowerengeramo, zinyumba za sayansi kuti zikhalepo, kuti tikatero maphunziro athu akhale kuti akutuluka. M'mawu ake mtsogoleri wa bungwe la aphunzitsi aakulu msukulu za sekondari za kuzambwe kwa chigawo chapakati a Ramsey Stefano ati ndondomeko yopereka mphothoyi inayamba kamba kuti chigawochi sichimachita bwino. Izi zizofunika zedi chifukwa kuti zikupangisa ophunzira athu komanso aphunzitsi kulimbikira kugwira ntchito, kuziwa kuti pakutha pakulimbikirako alandira mphoto ina yake, ndipo zathandizira kwambiri division yathu kuti tiyambe kuchita bwino kusiyira mpoyamba. Tachoka nambala 6 imene iliyomalizira kufika pa namba 3. Ndipo mmodzi mwa ophunzira yemwe anakhoza 7 points pamayeso a Form 4 amu 2025 wathokoza kamba kamphoto yomwe walandira kuti yamulimbikitsa kwambiri. Paso imene yathandiza kuti tikhala anthu olimbikira kuti nsogolo kuzapeza zinthu zabwino kuposa amenepo. Ndi bwino kuti zikhala anthu a discipline pakulemekezana maziphunzitsi ma students omwe kuti yonse chiyende bwino. Pamwambowu aphunzitsi 78 ndi ophunzira 26 ndi walandira mphotho kamba kochita bwino kwambiri pamayeso a Form 4 a chaka cha 2025. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Ntchito yotengera milandu ku khoti ku bungwe lolimbana ndi katangale la ACB komanso ofesi ya boma yotengera milandu ku khoti ikuyembekezeka kupita patsogolo pamene ozenga milandu 45 alandira maphunziro apadera. Bungwe la Chandler Institute of Justice komanso la Justice Advocacy Africa ndi amene apereka maphunzirowa kwa ozenga milanduwa. Mawu ake pamwambo otseka maphunzirowa, modzi mwa akuluakulu ku ofesi ya mkulu ozenga milandu a dziko ndi anthu malunda atsindika kufunika kuti ozenga milanduwa adzikhala ndi ukadaulo wapamwamba komanso adzitsata malamulo a ntchitoyi kuti adzitha kuthandiza Amalawi kupeza chilungamo. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Maphunzirowa anachitika pakati pothandizira boma kuzenga milandu omwe sanakwanitse zaka zisanu akugwira ntchitoyi. Kwa masiku 4 ozenga milanduwa alandira ukadaulo wapamwamba pamomwe angagwirire ntchito yawo moyenera ndi mwa ukadaulo. Mawu ake pamwambo otseka maphunzirowa, mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya boma yoona zozenga milandu a dziko ndi anthu malunda ati dziko lino likufunika ozenga milandu omwe akhoza kugwira ntchitoyi mwa ukadaulo ndi moyenera. Apa amalunda ati mpofunika kuti ozenga milanduwa azitsata ndondomeko za ntchito yawo ndi kuthandizira Amalawi omwe amadalira magawowa moyenera.
ndondomeko ikapanda kutsatiridwa milandu yokuti ndithu boma limayeneka kuwina imatha kupezeka kuti yaluzidwa. Zimenezi zimakhala zomvetsa chisoni chifukwa ife ozenga milandu m'malo mwa boma ntchito imeneyi timayigwira pa chikhulupiriro chomwe anthu a mdziko la Malawi anayika mwa ife. Choncho tikakhala sitikutsatira ndondomeko ndipo tikuluza milandu imene sitimayeneka kuluza, timakhala kuti chikhulupiriro chimenechi chimene Amalawi anatipatsa tachiwononga, tawakhumudwitsa. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Anti-Corruption Bureau a Victor Chiwala ati dziko lino lakhala likuluza milandu chifukwa chakusakonzekera mokwanira. Achiwala ati ichi nchifukwa chake ozenga milanduwa akuyenera kukhala ndi ukadaulo okwanira. Nthawi mbiri pamati pakakhala kuti pali kukayikira kuti kodi munthu uyu anapanga mlandu kapena ayi. Nthawi mbiri lamulo limanena kuti kukayikira kumene koko kumampindulira amene tikumuyimba mlandu. Nditi chifukwa kuti mwina ma skills athu tikuyenera kuti tiakonze bwinobwino tikamapanga present makesi athu tizipanga present mwa ukadaulo kwambiri. Ndifekere maona kuti training ngati ndiyofunikira kwambiri kuti maloya athu akamapanga present makesi azipanga present mwa ukadaulo onse. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Chandler Institute for Justice omwe anakonza maphunzirowa Alines Chikankheni ati cholinga chawo ndi kuthandiza boma kukhala ndi ozenga milandu omwe angagwire ntchito bwino ndi kupititsa patsogolo chilungamo. Ife tikuyembekezera kuti amene aphunzitsidwa wiki inoyo akamayamba kulowesa makesi ku court zizipezeka kuti anthu akumangidwa. Makesi asapezeke kuti akukanika chifukwa cha ma procedural issues, zisapezeke kuti makesi akukanika chifukwa maloya aboma akukanika kuchita introduce evidence into court. Bungwe la Justice Advocacy Africa ndilomwe linapereka maphunzirowa ndi thandizo la ndalama lochokera ku Chandler Institute of Justice. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana wakula madera ena. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno a Alfred Chimtere wauza wailesi ya MBC kuti ntchito yofufuza ndi kumanga anthu amene akuaganizira kuti anapha anthu ili mkati ndipo ena awamanga kale. Iwo ati apolisi achita chothekera kuti lamulo ligwire ntchito kwa onse opezeka olakwa. Achimtere ati apolisi ndi odzipereka kupereka chitetezo kwa anthu mdziko muno nthawi zonse. Iwo akufotokoza. Nkhani zomwe zinalipo kwenikweni ndi ina yomwe asungwana wa ku university anachitidwa chipongwe mulilongwemo koma amene anachita chipongwe tilangwira ndipo akuyeneka kuoneka ku court. Nkhani naso inali ku area 43 komwe alonda anachitana chipongwe okhaokha anagwidwa ndipo wina wapasidwa zaka 18 kuti akakhale ku ndende pa mlandu wochita chiwembu wa lobale komanso mlandu kupha kupitirira akhala kwankha mlandu umenewo. Inaso nkhani imene zachitika kulonde tagwiranso amene anapanga zimenezo anthu atatu ndipo nse akayeneka kuoneka ku court. Ife apolisi tuchenjeza kuti anthu osamanga machite chidwe ngati umene tithana nawo kuti dziko muno mpite kukhala bata ndi mtendere. Mlembi munduna wa zachuma a Cliff Chiunda wati kuyika njira zogulira zinthu zaboma pa makina a intaneti kuthandiza kuchepetsa mavuto amene amasokoneza ntchito zogula katundu wa boma mdziko muno. Achiunda anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro a anthu okhudzidwa ndi njira yatsopano ya makono yogulira katundu pa makina a intaneti ya Maneps. Izi zikutsatira kulembetsa kwa kampani zoposa 4,000 mu njira ya makonoyi imene ili pansi pa bungwe lona ntchito zogula katundu wa boma la PPDA. Achiunda akufotokoza. Ndikufunanso mtengerepo mwayi wathokoza president athu a Professor Arthur Peter Mutharika pobweretsa ganizo limene lionena kuti tichite introduce kugula katundu mboma kugwiritsa ntchito digital. Mbuyo mu metaneneramu takatugwisa ntchito mapepala ndi panali zambiri za chinyengo zimachitika komano ndi platform yetu tachita introduce through vision through ulangizi wa president athu tikukhulupirira kuti zichosa za chinyengo zambiri zimachitika mboma tikamagula katundu. Ndipo ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la PPDA a Timothy Kalembo wati kwa zaka zambiri njira zogulira katundu wa boma zakhala zikumana ndi mavuto kamba kakuti kunali kovuta kuzilondoloza. Malinga ndi Kalembo kuchoka kwa njira yogwiritsa ntchito mapepala ndi kuyamba kugwiritsa ntchito makina a intaneti kuthandiza kuthana ndi mavutowa. Akuluakulu a nthambi za boma amene tayitanitsawa ali ndi udindo waukulu pa ndondomeko yogula katundu wa boma.
Oyamba iwo andamene amakhala ndi udindo na kuti budget yadutsa kubungwe lawolo komanso mapulani kuti chaka chino agula chani ali m'malo mwake komanso amakhala ndi ukadaulo opereka upangiri ndi utsogoleri kuti kagulidwe ka katundu wa boma kakhala motani. Ndiye tinafuna kuti iwo atawuze kuti kuyambira lero kupita chitsogolo kagulidwe ka katundu wa boma kuyambira pa 1 April 2026 monga boma linanenera podutsa muchikalata chimene chinachokera ku nduna wa za chuma chodutsa mu office mwa secretary to treasury kuti tiyamba kugwiritsa ntchito makina a kompyuta. Ndiye timafuna kuti nawonso adziwe kuti udindo wawo panopa ndiye kuti uzichitika koma mogwiritsa ntchito makina a kompyuta. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tiyentonenso mitu yake. Msonkhano wa aphungu wa ku nyumba ya malamulo okambirana ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa ndi nkhani zina zofunikira watha mu mzinda wa Lilongwe. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana m'madera ena wayambiranso. Ndipo ndime yomaliza masewero osewera amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ichitika la Mulungu likubwerali pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Popitirani nkhanizi, banki yayikulu pa dziko lonse la World Bank lalangiza mayiko aku chigwa cha chipululu cha Sahara kuphatikizapo Malawi kuti kuongolera mlingo wakakweredwe ka mtengo ya zinthu ndi kusamala chuma cha boma kuli ndi kuthekera kuthandiza mayikowa kupirira ku mavuto a chuma amene akhudza dziko lonse. Izi zili mu ripoti la momwe chuma chikuyendera muno mu Africa limene lasonyeza kuti chuma cha mayiko aku chigwachi sichikwera kamba ka mavuto ena amene adza chifukwa cha nkhondo ya ku Iran. Zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi ripoti ili, ena mwa mavuto omwe akuyika pa chiopsezo chuma cha mayikowa ni mavuto akusowa ndi kusakhazikika kwa mitengo ya mafuta galimoto komanso kukula kwa ngongole zomwe mayiko ali nazo. Koma mkulu woona za chuma cha mu Africa ku bankili a Andrew Dabalen ati dziko la Malawi ndi mayiko ena akuchigwa cha Sahara akufunika kuonetsetsa kuti ayika ndondomeko zabwino zoti chuma chawo chikhale chokhazikika. Dabalen wati izi zichititsa kuti mayikowa akwanitse kubwenzeretsa chuma chawo mchimake mwachangu. Pakadali pano boma la Malawi lili pakalikiliki kuyika ndondomeko zobwenzeretsa chuma mchimake. Ndipo zina mwa zipatso zake ndi kutsika kwa mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu kufika pa 24% kuchoka pa 28% kumapeto kwa chaka chatha. Kutsika kwa mlingowu kuphatikizapo kutsika kwa chiwongoladzanja kuthandiza kuti kampani zipeze ngongole zochuluka zomwe zipititse patsogolo ntchito za mafakitale kwinaku chuma chikubwerera mchimake. Elini Chimoyo, MBC, Blantyre. Pali chiyembekezo chakuti anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono achita bwino potsatira mgwirizano pakati pa nthambi ya zachitukuko ya dziko la Germany ya GIZ ndi kampani ya Old Mutual imene cholinga chake ndi kuthandiza anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono. Polankhula pamwambowu mu mzinda wa Blantyre wa mpando wa bungwe la Old Mutual Blantyre Foundation Ataonga Manda anati iwo ndokonzeka kuthandiza kukweza chuma cha dziko lino pothandiza anthu ochita bizinesi ngati awa. Kumbukani Phiri wadza ndi ripoti ili wamati kuchenjeza kuti zina mwa zithunzi mu nkhani zitha kukhala zosakhala bwino kwa anthu ena. Chimodzi chomwe chimatsamwitsa bizinesi zing'ono-zing'ono mdziko muno ndi kuperewera kwa mpamba okwanira omwe ungakuze bizinesi izi. Ichi nchifukwa chake kampani ya Old Mutual Blantyre Foundation Trust inaona kuti igwirane manja ndi bungwe la GIZ pothandiza anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono ndi upangiri kudzanso ndalama. Wapampando wa bungweli Ataonga Manda anati bungwe lawo cholinga chake ndi kusintha miyoyo ya anthu. Mgwirizano umene tasanirana lero ndi GIZ ndofunika kwambiri chifukwa uthandizira ma organization ang'ono amene akupanga ma initiative osiyana kuti tithe kuwapanga fund. So monga mwachisanzo lero mpira mgwirizano umene uwu mmodzi mwa ma organizations ang'ono amene tikuwapanga fund da North East Food amene ndi project yopasa chidwi kwambiri imene ithandizire Malawi madera osiyana iwo azipanga zakudya za nyama zimene will be locally be available Malawi muno. Through this partnership we'll be able to
kupereka ndalama zothandizira kwena kuti maproject ngati amene apite chisogolo. Mkulu wa bunge la GIZ Ing Bagmanton anati pangano la pakati pa bunge la GIZ ndi Old Mutual ndi chitsimikizo cha ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Germany ndi dziko la Malawi. Iwo anati business zing'ono zili ndi kuthekera kosintha chuma cha dziko lino. Kampani ya North East Foods yomwe imachita ulimi wa ntchentche zotchedwa Black Soldier Flies ndi yomwe yakhala kampani yoyamba kupindula ndi ubale wa pakati pa Old Mutual ndi GIZ. Aketi Chisambi ndi mkulu wa kampani. Business imene tikupangayi imachedwa kuti tikuweta Black Soldier Fly, of which kumalawi kunoko tikhoza kungonena kuti ntchentche, koma osati ntchentche ya wambayi, pali ntchentche ina ya special imene muchizungu imachedwa kuti Black Soldier Fly. So tikuweta ntchentche izizi because we are interested mu mphutsi zake zimene ntchentche zimabadwisa, kuti mphutsi zimakhala ndi protein wambiri amene amayuzidwa ngati chimodzi mwa zipangizo zimene zimaphatikizidwa mu zakudya za ziweto ngati nsomba, nkhuku, nkhumba komanso ndi zinazo siyana. So ntchentche izi zimawetedwa kuyuza zinyalala ndi zina zomwe zimatayidwa mmakomo kandi mmisika kandi mmahotela, ndiye timatenga zimene zizi ndikuzipasa ntchentchezi kusanduliza zinyalalazi kukhala zakudya za ziweto. Thandizo limene talandira lero litithandiza kwambiri kutengera kuti litithandiza kuti titseke mauna amene analipo amene patokha ngati North East Foods sitikanatha kufikirako chifukwa cha kuchepekedwa. So thandizo litithandiza kuti tikwanise kugula makina osiyanasiyana ogayira komanso ena opangira zakudya ndi kugaya zinyalala zimene timagwisa ntchito tikamadyesa ziweto zathuzi. Komanso zitithandiziranso kuti tithe kufikira alimi ochuluka ndi achinyamata ochuluka amene tikufuna tiaphunzise upangiri wa kawetedwe ka ntchentche zimenezi kuti nawonso pawokha azitha kuweta. Kampani ya Old Mutual Blantyre Foundation Trust yapereka ndalama zokwana 30 million kwacha ku ntchitoyi. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero ndime yotsiriza masewero awo sewera amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ichitika la Mulungu likubwerali pa bwalo la bingu mu mzinda wa Lilongwe. Osewera pafupifupi 80 ochokera mzigawo zonse za mdziko muno ndi amene akapikisane nawo ku masewero okwana asanu. Msungichuma wa bungwe loyendetsa masewero anthu aulumali la Malawi Paralympic Committee a Joseph Karanje wati osewerawa ndi amene anachita bwino mipikisano ya mzigawo mwawo. Agaranje akufotokoza. Ndizoonadi Malawi Paralympic Committee funa kulengeza kunena kuti magemu amene analephereka December amene wachitika Sunday pa 12 April ku Lilongwe Bingu National Stadium. Ndipo mafika 9 o'clock magemu azakhala akuyamba, ndipo pali magemu osiyanasiyana kuli zothamanga kunyamula zisulo, sitting volleyball, komanso kuthamanga ndi njinga kapena kuti wheelchair racing, komanso masewera a chess komano kwa anthu amene ali ndi ulumali wakuona. Ndiyeno ndizoti ndimezikhalire amene angachite bwino ikhala mwayi woti tipeze amene akhozomayimiranso dziko lathu kuma mikisano yosiyanasiyana. Komanso ngakhale amene akagwira ntchito kapena kuti ma officials ndi mwayi wawo woti aone kuti akupanga bwanji, ndipo taone kuti mwina pangafunike kukonza potani ncholinga yona kuti nawonso ntchito yawo ipite patsogolo. So ncho tikuona kuti ndi masewero ofunika kwambiri kuti apangike. Kwa Malawi wonse ndiona kuti masewero amenewo awatsatire, ndipo amene ali ku Lilongwe apeze mpata nditoti akaonere. Ndipo tikufunanso tipezere mwayi wothokoza Malawi National Council of Sports imene yapereka thandizo la ndalama ncholinga chona kuti masewero amenewa achitike. Komanso tupempha onse amene Malawi Paralympic Committee amenenso akuyenera kugwira ntchito zosiyanasiyana kuti akagwire ndithu maukadaulo wawo. Munkhani zakunja akatswiri anayi azamlengalenga amene anapita pa ulendo wawo okazungulira mwezi kumayambiriro a mwezi uno akuyembekezeka kubwerera pa dziko lapansi kumbandakucha wa mawa. Poyankhula ndi wailesi ya BBC akatswiriwa ati ulendo wawo wopita ku mwezi unali wochititsa chidwi komanso wapamwamba. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Kubwerera kwa akatswiriwa pano pa dziko lapansi tsopano ndi umboni woti anthu akhoza kuyenda kukafika komwe kuli mwezi ndi kubwereranso pano pa dziko lapansi mosavuta. Ulendowo mwa zina
kuthandiza kupereka mwayi wakafukufuku wa ntchito zosiyanasiyana zothandiza umoyo wa anthu pogwiritsa ntchito zomwe akatswiriwa aona ndi maso awo. Poyankhula ndi wailesi ya BBC, mmodzi wa akatswiriwa Reed Wiseman wati ngakhale anakumana ndi mavuto monga kutentha kamba ka mphamvu ya dzuwa komanso kuthawa kwa netiweki mu chombo chomwe anakwera, ulendowu unali wopitulitsa. Ulendowu akatswiriwa anatola zithunzi ndi kuchita zoyeserera zakafukufuku wa zasayansi ndi zina. Mawu ake mtsogoleri wa dziko la America a Donald Trump ayamikira akatswiriwa kamba kakulimba mtima kwawo zomwe zachititsa kuti apange mbiri yosayiwalika patatha zaka pafupifupi makumi asanu. A Trump ati akufunitsitsa kuti pomafika mchaka cha 2028 anthu azitha kupita komwe kuli mwezi, kukayenda, kukasangalala ngakhalenso kukagwira ntchito zosiyanasiyana. Malinga ndi bungwe la NASA lomwe linakonza ulendowu, ichi nchiyambi chabe pomwe bungweli likukonza maulendo ena kuti anthu azitha kukafika komwe kuli mwezi ngakhalenso ku Mars. Tilson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi na insomito yake. Msonkhano wa aphungu ku nyumba ya malamulo okambirana ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa ndi nkhani zina zofunikira watha mu mzinda wa Lilongwe. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana m'madera ena wayambiranso. Ndipo ndime yomaliza masewero osewera amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ichitika la Mulungu likubwerali pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Linle Mponda. Tukufunirani tsiku lopambana makoma nonse. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatutumutsa mzakeyo ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popompa madzi ochuluka. Komatu Bruno Salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira kuyesa umu ndi umu, ayi ndithu injini sidzalira. Kwina kunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa kungolumikiza pompo